Morning ndine Jackie. Nkhani yathu ya lero ikututengera ku Hong Kong. Nkhani ya Jackie Chan. Nde inu tagwira chakumwa tendijeze. Imagine waking up to the sound of waves, the sun spilling through your window, and Lake Malawi stretching endlessly before you. Welcome to La Vida Beachfront Apartments, your lakeside home away from home. Just 7 kilometers from sun and sand in beautiful Mangochi. Book your stay today. Call 0996 153 503. La Vida Beachfront Apartments, where every stay feels like a holiday. Iyi ni nkhani ya legend amenesao paululu. Akagwa amadzuka, kaya wachoka, apita kuchipatala akuseka mpaka nachiraso. Dzina lake lenileni lomwe anampatsa atabadwa ndi Chang Kong Sang, ndipo anabadwa mu 1954 ku Hong Kong. Anali masiku kapena nditi dzaka zonena kuti kunali umphawi kwambiri ku Hong Kong, ndipo makolo ake a Jackie Chan anali osauka kwambiri. Nde anachoka ku mainland China chifukwa choti amavutika ntchito, amagwira ntchito pena ngati ophika mnyumba kapena maid, housekeeper a nyumba. Nde amafuna atapeza moyo wabwino. Nde anaona kuti zinali zovuta kwambiri kuti apeze moyo wabwino. Ntchito zimasowa chani ku Hong Kong ko. Nde ati Jackie Chan ali mwana, analika mwana kosakhala pay, kofuntha osakhazikika. Nde abambo ake ankasowa naye chochita kuti kodi mwana ndi ngatani kuti azikhazikika. Nthawi zonse yakuthamanga kaya kudumpha kaya kutani kuti tangokhala pansi samatha kungokhala du. Mpakana anapeza kuti anamuyika mu sports. Kuna kuti mwina ayambe kumapanga ngati ma gymnastics chani, na amaona ngati kuti mwina adzitopa akhazikika. Koma anapeza kuti atamuyika mu zimenezozo anali too excited, amalimbikira kwambiri komanso samasiyabe, samatopa. Nde Jackie Chan atakwana zaka 7, makolo ake anapeza ntchito ku Australia. Koma zinali zovuta kuti amutenge. Amakaza kuti ntchito zoti akagwira mmakomo mwa anthu amtenga bwanji mwana. Nde anampezera skulu ku Hong Kong komweko yotchedwa China Drama Academy, yoti ya boarding yoti akamusiya komweko. Ati skulu yake inali ya hashi kwambiri, yovuta, yoti yosapasa mpata ayayi. Ati mapangidwa rani ndi Master Yu Jim Yun. Akuti anali ovuta kwambiri, samaasekerera. Ukangola kwisa china chichonse ati amamenya kwambiri. Amadzutsa mbanda kucha ayambe kuphunzira martial arts, acrobatics, kuvina, kuimba, performance. Ukangolephera kapena upanga china chake out of line, amakumenya. Jackie Chan ananena kuti we were beaten but we learned discipline. Akuti I cried every day but I learned every day. Nde anapeza kuti anakumana sonda anthu ena anzake, anapanga ma friendships mene anthu mapangira ku skulu. Iyeyo anapeza azenzake awiri amene anasanduka ma lifelong brothers ake, Sammo Hung ndi Yun Biao. Pamodzi atatuwa amachedwa ma 3 Dragons. Atamaliza skulu Jackie Chan analibenso drama. Anadzanyamuka kupita ku Australia kwa alondola makolo ake acha. Kumene koko amagwira tizintchito basi tite tonse tomwe tingapezeketo kaya handyman chani. Kumene koko nkomwe anthu chifukwa choti ankakanika omutchula dzina lake anayamba kumutchula kuti Jackie, mpamene dzina la Jackie Chan linatulukira. Basi iye kuzolowera analikondanso mwini wakeyo nkukhala Jackie Chan. Kenako anapeza kuti anabwereranso ku Hong Kong. Chifukwa chonena kuti analoti anazolowera acrobatics, zothamanga martial arts chani, anapeza kuti anayamba ntchito ngati stuntman wa mafilimu osiyanasiyana. Nde stuntman wakeyo unamuthandiza kuti azikapezeka mmafilimu a ma stars, anthu odziwika kwambiri otchuka. Mmodzi mwa iwo anali Bruce Lee. Jackie Chan anali stuntman mu filimu ya Fist of Fury ndi Bruce Lee. Komanso mu Enter the Dragon analimo, koma anangokhala ndi kapati kena kakang'ono kuti anakhala ngati wamenyana ndi Bruce Lee uja. Koma iye analibe role yonena kuti ungamunene kuti uyuyu mwakuti. Focus yonse maso anali pa Bruce Lee. Nde zomwe zinapangika ndizoti Bruce Lee anapeza kuti wangomwalira mosadziwika bwino, anamwalira aliyese kudzidzimuka zichachitika njani Bruce Lee. Nde mmene dziko lilili ndi ma industry mene amayendera, munthu no matter how big akangomwalira amati life goes on. Amayamba kuyang'ana replacement. Nde anayamba kuyang'ana replacement ya Bruce Lee.
anayamba kumayang'ana ma actors a building ngati Bruce Lee oti azipanga chilichonse zoma mpanga mimic Bruce Lee uja. Nde ena anayamba muyang'ana Jackie Chan uja kuti iwe sungapange mafilimu ngati awawa za serious choncho. Nde Jackie Chan zimamuvuta chifukwa chonena kuti iye style yake inali ina individuality, munthu wina sangakhale munthu wina. Bruce Lee zake zimakhala za serious izo mmenya zotani, pamene Jackie Chan naturally ndi comedian onena kuti zake ndizoseka zachibwana. Yes, amadziwa martial arts komanso ma stunt yake amapanga yekha, komanso samakonda mafilimu ochita kukhala olusa otani. Iye amafuna basi zonse zikhala zophatikizana ndi comedy. Anayeseraku anapanga mafilimu awiri atatu a serious choncho, mwini wake sizinamkonde kwenikweni chifukwa amakonda kuti azisakaniza ndi comedy. Nde Jackie Chan anapempha ma directors kuti ayesere kutsata njira ya iyeyo eti kunena kuti iye sangamapange mimic munthu wina, akuyenera kupanga zinthu ngati Jackie Chan. Nde iye chomwe amafuna ndi mix of danger and comedy. Ndeu zake akamapanga zimaoneka real zenizeni chifukwa choti zimakhala zenizeni, akauza anthu kuti utimenye chibagera chimakhala chenicheni, zoti zimakhala zongoyesezera. Nde zimapangisa kuti zinthu zija zizioneka bwino kwambiri, nena kuti zizioneka zenizeni kusiyana ndi zina zokhanga tangonamizira mangoti ho he ho akuzinda akutana kuti koma kumaonabe kunena kuti sakummenya zenizeni. Filimu yomwe inamuyika Jackie Chan pa map inali Drunken Master. Inali filimu yonena kuti anayipanga direct yekha, anapanga act yekha, komanso anayika more of himself kuti mmene alili character yake mu Dragon Master. Akuti even acting yake inali yovuta kwambiri chifukwa kuti samamwa mowa koma amayenera kupanga acting ngati wamwa mowa. Ndi anali nditi ma method take kuti azizipangisa ngati kuti mutu wapanga chizungulire kuti azitani, ndi ma style yake eti ma stances zake amene ankapitisa ntchito ndonena kuti ali iconic to this day. Koma filimu imene ndi yomwe inamuyika iyeyo pa top as actor kuti anthu anamutenga serious inali Drunken Master. Jackie Chan atachuka kwambiri, kupezeka kuti mafilimu ake amakhala ma theaters, ma cinemas everywhere, dzina lake ndi kuchuka kwambiri. Anakumana ndi vuto lalikulu kwambiri ku Hong Kong. Vuto lake linali la ma triad. Ma triad anali ma organized gangs, kapena tinene kuti magulu awo pandu onena kuti magangi aja zigawenga zonena kuti zikuchita control dera ili. Nde ngati uli ndi business amakuza kuti uzitipasa tax, azimujera munthu uja ndalama, akakhala ndi china chilichonse uzitipasa chabaso mapanga control china chilichonse, even ma politicians. Nde kunali vuto la ma triad ku Hong Kong. Anapezeka kuti ataona kuti Jackie Chan ndi amene wachuka kwambiri komanso akupanga drama kwambiri, anayamba kumpeza kumafuna kuti ampange own, kuti zizikhazi zonena kuti kaya kupanga filimu yongati akulandira 1 million ndi kuti iye adulepo awapase iwo 500,000 ziyazoti nde iye atsalacha. Nde Jackie Chan anapanga chiganizo chonena kuti ndikangoamvera anthu awawa kuti andipange own sindizakhalanso ndi mtendere moyo wanga wonse. Ndi anayamba kumaathawa. Zinafika poyipa poti anayamba mpanga stock, kumampanga follow kwina kulikonse, kumalandira ma threat osati iye yekha komanso anthu odziwana nawo, ma families yake amapangidwa harass, mpaka analemba ntchito ma bodyguard oti aziyenda ndi anthu onse amapanga nawo act, abale yake oloyiye amene, mpaka anayamba kwenda ndi mifuti. Kenako mpaka anayamba kumayenda ndi ma grenade, kuna kuti ulendo wina wake anampeza akufuna kuti azidya mu restaurant kuti azamuopseza onena kuti tikupha, atanangotulusa grenade kuti ndeto certified anthu aja ndikuthawa. Ati zinali zoopsa kuti amakhala moyo wa mantha, anthu aja suti amafuna kuti amuphe, amakufuna kuti azimujera ndalama, koma anakana. Atanawuzitsa kuti I make movies, I don't make trouble. Ndipo anakana kuti simundichita oni, mpaka zinapezeka kuti after dzaka ndithu akulimbana naye anatopa nkungomusiya, anakanika kumpanga on. Kenako Jackie Chan anapanga reconnect ndi anzake aja, the 3 dragons, Sammo Hung ndi Yuen Biao. Anthu ake anali ndi ma characters osiyana eti. Sammo Hung anali bigger, komanso anali older, and anali natural leader, komanso anali ozitsata za directing, kupanga choreography, ma fighting scenes, pamene Yuen Biao anali ocheperako thupi, faster, acrobatic, mena amapangira kati athamange adumphe atani,
zonse zonena kuti yes pamene Jackie Chan ndi amene anali Daredevil onena kuti chilichonse ayesera athamanga agwa avulala atani kunoti onse kwapanga mix together anapanga create kagulu kena kake kukhala kuti kosangalatsa kwambiri eti oti amamenya kusekesaso at the same time chilichonse it was choreography yake almost like dancing komanso kuphatikizapo ndi martial arts. Fans yopita ku video ikuwaziwa bwino mafilimu awo ngati Project A, Wheels on Mills, Dragons Forever zinasanduka zima hit globally edi chabe kuti muzonsezo Jackie Chan mastanti yake sanali mastanti chabe kukakhala kuti akudumpha kuchoka apa kudumphira apa amakhala akudumphadi ndeu zicha zimakhala zenizeni ndi amakhalira kuvulala akuti Jackie Chan anaphwanya pafupi fupa lina lililonse mthupi mwake ulendo wina anagwa udyo mpakana ali ndi dzenje mmutumu chifukwa chonena kuti skull yake inasweka anamwika chitsulo. Zimenezo zinapangika mu 1986 akupanga filimu ya Armor of God ku Yugoslavia kuti ankadumphira pa mtengo koma anaphuluza nkupeza kuti wagwa and 4 yake inali 15 feet ndi anagwetsa anammenyesa mutu pa mwala anavulala kwambiri mpakana fupa lake linakhangati lasweka ndikupita kumene kuli ubongo. Anthu ena anamufunsa kuti fachani bwanji umapanga zimenezi ndi ata anangoyankha moseka kunena kuti because I love movies more than myself. Sono mene zilili kwina kulikonse paja anthu amamutenga munthu kuti wafikapo akapita ku Hollywood nkukapambana ku Hollywood koma chimene chimavuta ndi Jackie Chan ndi Hollywood ndichoti sanali western hero komanso sanali wa mifuti samatukwana samapanga masini osakhala bwino kaya ovula otani iyeyo inali martial arts ndi comedy basi nde amakhala kumagazo kuti kodi munthu uyu tingatani naye eti nde mu 1995 anapatsidwa part mu filimu ya ku Hollywood title yake Rumble in the Bronx. Anapita anakapanga filimu yo chimavuta nchonena kuti chizungu chimamuvuta eti koma acting pachasiri la chizungu anapeza kuti anapanga filimu yo of course iye anapanga complain kunena kuti kukakhala kumenyana ndi munthu anthu amene amamenyana nawo sizinali za fast ngati mene amapangira ku Hong Kong kuti amenya kaya dzibakira 10 times adumpha atani zanthu zake zimakhala zimapanza za ku USA kuti akamenya chibakira chimodzi cha suti angangogwa nsanga amene anazolowerera zina zimakhala kubeza slow ndi nayeso amene opanga slow down koma kenako anapatsidwa ma role ena ngati Rush Hour ndiyoti inapambana kwambiri to this day ndi filimu yoti yokondedwa kwambiri ndi anthu ambiri. Anapanga filimu ya Shanghai Noon ndi The Tuxedo, The Foreigner ali mafilimu ambiri panopo aku Hollywood ndipo anasanduka one of the most recognized faces pa dziko lapansi in terms of mafilimu. Jackie Chan ndokwatira ali ndi mwana wamuna komanso pa nthawi yake anapeza kuti ali ndi mwana wakunjira mtsikana oti akhangati alibe naye relationship kwenikweni. Anatsekula skulu amaicha the Jackie Chan stunt team amapanga train anthu kukhala ma stuntmen komanso kuphunzitsa za self defense janjani ali ndi maskulu amapanga fund ma disaster relief naiso amakonda kuthandiza za ma disasters izi amapanga donate ndalama kwambiri ku education komanso zipatala amanena kuti I was lucky to survive so many times. Now I help others survive. Jackie Chan anapanga mafilimu oposa 150 ndipo anaphwasula mafupa ambirimbiri pathupi lake chifukwa cha mmene iye amapangira mafilimu ma special effects janjani zomwe anakaziona atapita ku Hollywood ankadabwa kuti zonse ezi ma special effects janjani kuti za fake amangopanga pa computer iye zimenezo samazitha iye amadziwa kupanga act kweni ngati kuli kuthamanga kudumpha athamanga kudumpha whatever he has to do amapanga mmene akuyenera kupangira akuti amafuna kukumbukiridwa pa moyo wake ngati the man who always got back up osati superhero. Imeneyo nde nkhani ya Jackie Chan, legend, living legend wa martial arts and comedy. Komanso kuphatikiza apo Jackie Chan amayimba ali ndi maabamu ambirimbiri ndi munthu oyimba chifukwa ku school komwe anapita ku School of Arts ya ku Peking ija amaphunziraso kuyimba kuchita perform mafilimu ake ambirimbiri omwe ankapanga ku Hong Kong akali aja nyimbo zomwe zimayimbidwa pansi
amayimba ndi iyeyo, amayimba yekha, amachita direct, ayimba yekha, kupanga so act yekha, nde he is a multi-talented person. Zikomo kwambiri.